68 ans, Big Joe Williams est l'un des derniers survivants de la grande époque, celle de la naissance du blues dans le delta du Mississippi, avant la migration vers Chicago, au moment de la dépression. 43 ans après son premier enregistrement, en 1928, Big Joe Williams chante toujours le blues du Mississippi. Big Joe est le blues. J'ai vécu avec le blues, j'ai grandi avec le blues, j'ai été élevé avec le blues. Et pour avoir le blues, il faut avoir eu un tas d'ennuis, avoir souffert d'un tas de trucs. Et dans le Deep South, dans le sud où je suis né, ce n'est pas les ennuis qui manquaient à Crawford, dans le Mississippi. Where is Crawford? That's down on Emino. Yeah, Nick, your town is Maria. Oh, yeah. Something getting wrong with my little machine. Well, my baby got a loose carburetor. She been burning bad gasoline. I'm gonna rake your motor, put it in my mouth. I'm gonna hide your hood. Something getting wrong with your generator. Your car ain't putting out good, but, well, yeah. I'm gonna hold your little machine. Well, my baby got a standing carburetor. She been burning bad gasoline. I'm a highwayman, and I beg you, please don't block the road. I'm a highwayman, beg you, please don't block my road. I got a letter from my woman this morning. Well, boy, I got to go. She won't send me no letter. She won't send me no telegram. She won't send me no letter. She won't send me no telegram. Well, I know my little woman. People, she don't know where I'm at. Quels étaient les autres chanteurs de blues qui étaient à cette époque autour de vous, au Mississippi? Way back when I first began into the blues, who was my favorite blues Je veux singer? dire mes chanteurs de blues favoris ou pas? I was on record, you mean? Oh, yeah. Ah oui, des types comme Buck Watt, Mississippi John Hurt. À cette époque, on se réunissait tous les samedis soirs. Il y avait un type qui s'appelait Clem Ellis, notre Ed Gaslin, mais il est mort.
Ed Gaston, them guys, he's dead now. On jouait pour des fêtes de campagne, dans les espèces de balles du samedi soir, pour la fête nationale du 4 juillet. Puis on nous embauchait pour des pique-niques. On jouait au milieu d'une grande forêt. Et puis il y avait une espèce de grande scène, pas d'électricité bien sûr. Des types qui amenaient des instruments et on jouait comme ça. Nous, on jouait de la guitare devant des centaines de gens. And a big forest, you know, something like a big pasture, you know, and there'd be 100 people. Well, no electricity, playing just an electric guitar. Sometimes you have a big home to throw your voice through sometimes. All right. For so long, they made my shoulder sore. Well, I find the woman I'm loving, well, my 44 or more. She heard that 44 when she blow. Well, it sounds just like my mom. She wouldn't wanna blow no more. My number is number 44. Well, I wake up in the morning, it was scratching on my door. Hey! Comment avez-vous eu l'idée de mettre 3 cordes supplémentaires à votre guitare? Ça a commencé avec les foins, quand on faisait les foins quand j'avais 7 ans. On prenait les fils de fer avec lesquels on attachait les bottes, et puis on attachait un bout au mur et l'autre par terre, et on mettait des bobines, une grande et une petite, entre le mur et puis le fil de fer. Ça fait qu'on pouvait l'accorder. On pouvait l'accorder comme on voulait, en sol, en do, en ré, ça dépendait de l'endroit où on plaçait les bobines. G, C, and E any way you want. You roll that spool. See, now I get my sign from the 1 string to the 6. Et puis d'une corde, c'est passé à 6, et de 6, c'est passé à 7. Quand j'ai joué de la guitare, et puis je suis revenu dans le sud à un moment, et j'ai découvert que tous les guitaristes me piquaient ce que je faisais, tous mes trucs. Alors j'ai mis une corde de plus pour éviter ça. Et finalement, ils ont appris à jouer comme moi avec cette corde. À ce moment-là, j'ai rajouté une 8e corde.
Et je pensais que j'étais tranquille pour un bout de temps. Et puis, ils ont encore copié, alors j'ai mis une 9e corde, cette fois, je les ai vraiment eus. Ça fait 39 ans que je joue comme ça, et je trouve que c'est un son magnifique, très très naturel. J'ai même déposé un brevet à Leeds Copyright New York, mais j'ai jamais vendu. Qu'est-ce que c'est que le style du Mississippi? Le premier style de blues. Le premier style, c'est ça. Blue jump rabbit, running one side mile. Blue jump rabbit, running one solid mile. Pretty running so far tight, rabbit crying like a natural child. No, the blues ain't nothing, but a woman wants to see her man. Well, the blues ain't nothing, but a woman wants to see her man. She was running around with another man. I woke up this morning, blues all around my bed. I woke up this morning, blues all around my bed. I had to do so bad to the blues jumped in my brain. Ain't it hard to love some other woman, man, too bad too. Ain't it hard to love some other woman, man. You can't see her when you want her, you have to use her when you can. Well, the blues jump running solid mine. The blues jumped running my solid mile. Well, they running so far to the fool lay down and died. That when I carried him home. Est-ce que vous avez déjà joué avec des musiciens blancs? Oui, j'ai joué avec beaucoup. Bobby Dylan, c'est lui qui a joué. Il a enregistré pour la première fois avec moi sur un de mes disques. Et juste après, il a enregistré pour Columbia, il a eu son contrat pour Columbia. À l'époque, il s'appelait Big Joe Buddy, le copain de Big Joe. Aussi Mike Bloomfield, quand je l'ai rencontré en 57 à Chicago, il jouait du folk. Et c'est moi qui lui ai appris à jouer le blues. Un autre musicien de blues blanc aussi, Charlie Musselwhite s'appelle. Là, sur ce disque Bluebird, les enregistrements de moi en 1935, il y a moi d'un côté et guitariste Temperate de l'autre. That's me in Tampa Red. That's me in 1935. I got up this morning, I was feeling awful bad. I was thinking about a good time, Mama. Lord, me, my big ones I've had. Sur la pochette du dernier album de Dylan, New Morning, il y a une photo, une vieille photo avec Dylan tout jeune et la chanteuse Victoria Spivey. Ça faisait partie d'une des séances d'enregistrement avec vous. Oui, personne ne connaît aussi bien que moi la vraie vie de Dylan. Quand il était jeune, Dylan a eu la même vie que moi, la vie du hobo, du vagabond qui prend la route. J'ai soigné quand il avait 10 ans, et après je l'ai revu bien après en 1958.
up and around Minnesota. I was hoboing up there, and I had a shack up there. He came to me. So he showed back again in 58. I was booked in New York. Quand j'ai revu, c'était en 58. Moi, j'avais un engagement au Café Go-Go, à New York, dans le village. Et Dylan est venu me voir là. Personne ne le connaissait, évidemment. Lui, il avait vu ma photo sur l'affiche. Il était rentré me voir. Je l'ai appelé comme ça, j'ai dit de venir sur la scène et je lui ai dit, toi, mon petit, tu vas devenir millionnaire. Et j'avais raison. Je pense que le blues, c'est ce qu'il y a de meilleur et de plus universel dans la soul music. Le vieux blues de la campagne ne mourra jamais. Même quand moi je serai mort, il y aura toujours quelqu'un pour chanter le vieux country blues. Ain't gone wrong. Well, I'm gonna do